Il tue son propre frère à cause de la jalousie. Tout le village de Jobon fut secoué par ce crime abominable. Dans la nuit noire, sous la lumière pâle de la lune, Kémé, le cadet, avait planté son couteau dans la poitrine de son frère aîné, Doman. La rumeur disait que Doman couchait avec Aïcha, la femme de Kémé. Il ne chercha pas à comprendre, il n'écouta pas. Il tua. Mais ce que Kémé ignorait, c'est que tout n'était que mensonge et manipulation. C'était Sédou, un ami jaloux de l'harmonie entre les deux frères, qui avait soufflé le doute à l'oreille de Kémé. Un soir, il lui dit « Ton frère reste souvent avec ta femme quand tu pars à la chasse, non? Tu crois qu'il la regarde comme un frère ?» Ce fut la graine de la destruction. Kémé, fou de rage et aveuglé par la jalousie, ne chercha pas à parler ni à observer. Le poison avait déjà rongé son cœur. Il surprit Doman chez lui, dans la cour familiale, l'accusa de trahison, et sans laisser le temps à son frère de parler, il le poignarda. Aïcha cria. Doman s'effondra. Et le silence tomba. Quelques jours plus tard, la vérité éclata. Doman aidait simplement Aïcha à vendre ses tissus au marché. C'était même lui qui avait prêté de l'argent à Kémé pour acheter leur maison. Le village le maudit. Sa propre mère lui cracha au visage avant de quitter le village à jamais. Sédou, quant à lui, disparut comme un serpent ayant accompli sa mission. La terre refusa les récoltes de Kémé. Son troupeau mourut un à un. Sa maison fut frappée par la foudre pendant la saison des pluies. Plus personne ne voulait lui adresser la parole. Même les enfants le fuyaient comme un esprit errant. Il erra de village en village, mendiant sa nourriture, parlant seul dans la nuit. Il dormait sous les arbres, réveillé par les cris de son frère dans ses cauchemars. « Pourquoi, Kémé? Pourquoi ne m'as-tu pas écouté ?» On raconte que Kémé finit par perdre la parole, puis la mémoire. Et un jour, on le retrouva mort, seul, dans un marécage. Même les crocodiles refusèrent de manger son corps. On l'enterra sans chant, sans prière, sans larmes. Et dans le village de Jobon, les anciens racontent encore cette histoire aux jeunes pour leur rappeler. La jalousie détruit plus de familles que la guerre.